I will sing for the rest of my life. Turamukije mwese muri kumuraba televiziyo Gitage tubakaze mu kiganiro c'umutumire aho nizera ko kino kiganiro kiri kubanywa gisho kubafasha gisho gutanga umuco eka umuntu agikurikirana wese kwakira ubumenyi kanaka ubwenge bw'Imana muri we ugutahura kanaka mu karere kanaka Imana ibikira murongoramo. Rero no munsi dafise umutumire aza kwegana tukubijanye n'uburongozi nivyo asanzwe arimwo abyigisha ko ayo madimi gitari gitoyi. Rero muri andi majambo aza gutanga umuco aho badukurikirana baza kwakira byinshi mu bijanye n'uburongozi. Rero nashaka ndamuha umwanya imbere ko tuja kwinjira mu kiganiro nido yidondera ko adukurikirana. Yego murakoze kumpa kano kajyo nitwa NIYONIZIGIYE nkaba ndumwigisha mwigisha w'uburongozi n'ivyigwa bijana n'uburongozi nkigisha n'ijambo ry'Imana ariko muri kano kanya nashaka kwivuga cyane kuri urwo ruhande rw'umwigisha w'uburongozi. Yego ubiza ko umwigisha w'uburongozi mbega ibijanye no kwiga ivy'uburongozi byabaje mu ryari? Novuga ko bimaze imyaka irenga gato 6 kuko mu bihumbi 2014 niho nibuka neza ko byageze aho numva nkwiye kubikora nyene mu buryo bugaragara tari bya bindi bikujemwo bivanye n'ico umuntu akubariye canka gusavye vyagiye biraza buhoro buhoro ariko kuva ndavyinjiyemo neza mu buryo burundu imyaka irarenga 6. Yego kenshi hari abantu usanga bamenye imihamagara bivanye n'ikibazo kiba kihari bakumva niyo bateza gutorera inyishu. Mbega kugira mwinjire muri ubwo buzima bw'ije n'uburongozi hari kibazo mwabona muri societe? Ego naje nuko vyaje nabayeho imyaka itari mike ngerageza gutahura igituma hari ingorane mbona mu gihugu mu kibano mu buzima bw'abantu ikizitera nkibaza igituma abandi bashoboye kuzitorera umuti mugabo twebwe tukaba tuzizungurukamwo ukumva ngo abandi baramaze imyaka 100 atantambara bagize mugabo ukabona iwanyu hari hamatati yakenda yisubiriza. Rero muri uko guserangura ndondera nasanze hari ibintu bitandukanye bibitera ariko nsanga kimwe n'uburongozi kandi ngahamvuze uburongozi mbashase kuvuga umuco w'uburongozi la culture de leadership. Sindiko ndavuga bari abarongozi bakuru bazwi amazina bafata ingingo zikomeye ndiko ndavuga mu bantu muri rusangi ukuntu batahura uburongozi mu ngo mu miryango ingene babugenderamwo mu migwi mito hariya mu mashure. Ivyo nivyo bija hamwe bikavamwo ibintu vyiza binini canke ibintu bibi binini. Rero narabonye ko hari ikibazo hari ingorane mu bijanye n'ukuntu abantu benshi batahura uburongozi n'ingene bavyifatamwo iyo bajejwe amabanga mu burongozi. Nca rero numva nanje ndakwiye kugira intererano. Iyo ntererano ikaza mu buryo bwo gusangira n'abantu ivyiyumviro ubumenyi bushobora gutuma bagira ivyo bahinduye ivyari vyiza bikaba vyiza kurusha ivyari bibi bikaba vyiza. Gutyo habangeze ico nkoze numvise ntoguma ngaho gusa kurondera gutahura mugabo naje ntareko ndafasha abantu mu ntumbero yo kuduza urugezo rw'uwo muco w'uburongozi bwiza. Yego murakoze cyane. Mbega kenshi abantu bafise insiguro bashobora gutanga y'uburongozi mbe mushobora kudusigurira neza uburongozi niki? Uburongozi ni ikintu kitabangutse cyane gusigura ariko tubona kubera ari ikintu rero tubamwo naho bitabangutse birashoboka kugisigura. Uburongozi novuga ko ari ubushobozi umuntu afita butuma ashobora gufasha abantu kumvikana ku ntumbero imwe rusangi hanyuma bagaheza bagakora ibikorwa bitandukanye bituma bayishikako bitewe n'uwo muntu. Uwo muntu afise ubwo bubasha muri we butuma abo bantu bashobora kwegerana bagasangira umugambi hanyuma bamaze kuwusangira bakemera no gukora ibikorwa bikenewe kugira ngo bawushikeko kandi mbere bakabikora babikunze. Ntibabikore kubera wa murongozi abaravye igitsure canke abakariye canke abateye ubwoba bakabikora bumva ari ibintu vyabo bumva bavyitangira nk'ivyabo. Ico nico nituburongozi kandi si jewe aha nisunze ahanini umwanditsi w'umuhinga yitwa John Maxwell mu bitabo yanditse arasigura cyane uburongozi mu buryo bwa influence ukoresheje ijambo ry'igifaransa ari naco nise ububasha ubushobozi umuntu agira butuma abantu begerana kandi bagakora ibikorwa. Yego mbega ho hari ibintu bya bihari biranga umurongozi?
ego umurongozi ararangwa n'ibintu bitari bike. Icambere no vuga nuko ari umuntu aba muri kubu ariko ivyiyumviro vyo biri muri kazoza. N'umuntu aguma yiyumvira ibintu vyiza abantu bakeneye uyu munsi badafise, yibaza mbega bo bishika ko gute. N'umuntu abona ibihari ntiyirengagiza ibihari, umuntu amenga yama mu ndoto gusa. N'umuntu abona neza ibintu bihari, ingorane zihari, bitagenda neza, mugabo kandi akagumana kagatima kavuga ngo ntibitegereza kuguma gutya, birashobora guhinduka, birashobora kumera uku. Ako gatima rero ko kuguma yiyumvira ivyo bintu vyiza bitahari niko kavamwo kimwe bita vision, je ndacita imbonakazoza. Hanyuma iyo vision canke iyo imbonakazoza niyo yegeranya abantu, kuko ivyo bintu ababona bishoboka mugabo bitahari abantu baba bikeneye. Iyo rero bibaganiririye barumva ko ari ibintu vyabo, bikabatera rero kwegera uwo muntu no kumva bokorana nawe. Ico ni cambere. Ica kabiri, umurongozi n'umuntu afise ubwizigirwa, n'umuntu abantu bashobora kwemera ico avuze, n'umuntu atari umunyamanyanga, n'umuntu avugisha ukuri kandi ivyo avuze ari vyo akora. Ababari ati tugiye habari aho nyene, kuko iyo atameze gutyo naho yovuga ivyiza abantu ntibavyemera, abantu baguma bamwikeka. Kugira ngo ashobore kubagira ko bwa bubasha ya influence navuga, bisaba yuko ijambo avuze baryakira uko nyene, bakariha agaciro uko nyene. Iyo umurongozi avuga ikintu abantu bagatangura kuvuga ngo none hajya ngo yashaka kuvuga iki, ngo yoza ko yashaka kuvuga iki, no kuvuga ko batemeye kirya kintu yavuze. Baba bamwikeka ko hari ibintu abanyegeza. Muri ico gihe nta kumwizigira gushoboka. Batamwizigiye rero no kumukurikira ntibyoroha. Niyo bamukurikiye baba bariko baramuhenda mu vy'ukuri, kandi hageze ibikorwa cabibona babikora kubera hari, batahari atahari ntavyo bakora kubera ntibiba ari vyabo. Bumva umenga bariko baraherekeza umurongozi mu bintu vyiwe. Uyu muntu yiswe umurongozi bariko baramuherekeza mu migambi yiwe, kuko bigiye babariye sivyo. Hariho ibindi yabahishije kandi ivyo nivyo vy'ukuri. Umuntu rero w'umunyamanyanga, umuntu mahindagu, umuntu abesha, umuntu w'indyarya, uwo muntu uburongozi bwiwe buburongozi bugoye cyane, ahubwo no gushoboka haragera igihe budashoboka. Umurongozi mwiza rero n'umuntu w'imvuga kuri, n'umuntu icavuze kiba ari ico nyene. Ica gatatu, umurongozi mwiza n'umuntu yitaho ineza rusange, n'umuntu ababazwa n'ingorane abantu bafise. Kuko uku kwiyumvira vya vyiza vyo muri kazoza bituruka muri uwo mutima wo kubabazwa n'ingorane abantu barimo. Iyo umuntu afise umutima ugumye, nka vya bindi bavuga ngo uwuguriwe buba bukeye, kubera we wahaze akabona amagorwa y'abashonje ntaca mubwiye, ntaco bimubariye, umuntu uwo ntashobora kuba umurongozi. No kuvuga ko inguvu zose afise ziri kunda yiwe, ziri kuvyiwe. Nta nguvu aba afise zo kwiyumvira ivy'abandi. Inda yiwe iba yaramuganje ku buryo adashobora kwiyumvira ivy'abandi bantu. Hanyuma uburongozi nabwo nkuko nabivuze ntibwubakiye ku vy'umurongozi, bwubakiye kuri ya nyungu rusangi. Iyo nayo ntushobora kuyiyumvira iyo ivyawe vyakuganje cyane kugeza naho abantu babonamwe ivyo wobakuramwo aho kubabonamwo ico wobamarira. Iyo umuntu rero adafise uwo mutima wo kwitaho abandi, adafise kimwe bita compassion mu gifaransa, ntibikunda kwaba umurongozi. Iyo amubaye naho aba wa murongozi akenesha abantu, wa murongozi aguma arondera ivyiwe abikura mu bantu, kandi uwo muntu arabaruhisha, baratinda bakabona ko ariko arabatwara ivyabo, ko atari ko arabafasha gushika ku ntumbero rusange. Novuga ko muri rusange ivyo bintu bitatu bigiye hamwe nivyo biduha igicapo c'umurongozi mwiza. Mbega uburongozi ni cyo kurongora ho haraho vya bihuriye? Uburongozi buratandukanye n'ikibanza c'uburongozi canke cyo kuganza. Kuko uburongozi nkuko nabivuze buva mu muntu. Ikibanza naco ni ikintu baguha, ni ikintu kiri hanze yawe. Iyo umuntu adafise inyifato, adafise umutima w'uburongozi, naho wo mushira mu kibanza c'uburongozi ntaca abo umurongozi. Kuko kijya kibanza ntikiguha bwa butore navuga mu kanya iyo utabufise. Ariko ni vyiza ko umuntu afise umuco n'umutima w'uburongozi aba mu kibanza c'uburongozi. Kuko hariho ingingo zifatwa n'abantu bari mu bibanza bimwe bimwe gusa, kandi izo ngingo usanga zigira ingaruka ku bantu benshi. Rero abantu bafise umuco mwiza mu burongozi barakwiye no kuba mu bibanza vy'uburongozi, kugira ngo bwa butore bwabo bugire ingaruka ku bantu benshi, bugire impact ku bantu benshi. Ikintu gikunda kuba kandi ngira ngo si ciza, nuko kenshi canke rimwe
hari gihe usanga abantu badafise umutima w'uburongozi aribo baharanira ibibanza by'uburongozi kurusha abandi ugasanga babandi nabo bimvuga kuri bitaho ineza rusangi banezerwa no kuberaho ubuzima bwitekaniye ata bintu byo gusekana no guharira n'induru birimwo bagaheza ntibabangukigwe no kurondera kuja mu bibanza by'uburongozi aho rero tuba ducuritse ibintu tuca dusanga abari gufata ingingo atari bo bariko barazifata abari bakwiriye kuzifata atari bo bazifata niho gutekereza si kubi none uko gutekereza ni kubi kuko ubu umeze nk'umuntu novuga afise umunyu agaca yanka kuwushira mu byo kurya bigaca bibiha kandi uwo munyu wari uhari urumva ubwo butore bw'abo bantu si ubwabo ni ubw'iwacu twese nimba uwo muntu ari imvuga kuri ari umuntu yitaho ineza rusangi uko kuntu ameze nivyo dukeneye nk'umuryango nk'ikibano nk'ishirahamwe nk'igihugu iyo rero yinyegeje ntaje habona ngo arondere ukuntu ubwo butore bwiwe bwoja mu bibanza bifata ingingo bica bituma tububura muri ivyo bibanza iyo butabaye muri ivyo bibanza rero haca hafatwa ingingo zitwononera ni kimwe hejeje kuvuga dusha dufungura ivyo kurya bibishe kandi umunyu wari uhari kubera uwo ofisi uwo munyu atemeye kuwushira mu vyo kurya rero noteri intege abantu bafise uwo muco nk'uwo uwo mutima nk'uwo igihe bishoboka bivanye n'ivyo amategeko abemerera naho bakorera baharanire kuja imbere baharanire kuba mu bafata ingingo kuba muri vya bibanza vy'uburongozi kuko ahandi hoho hazokwama hafatwa ingingo mbi kandi zibakoreko kandi bari bashoboye gufata ingingo nziza zikagirira ikimaza abantu benshi mbega hoho uwo muntu ari mu kibanza cyo gutegeka cyo kuganza ko birakunda kuba kenshi ateza kuba umuntu atavuguruzwa kubenshi hari gusanga batavuguruzwa baguma ku ijambo nyene bafashe ico ni kibazo by'ukuri kihari hariho abantu bibaza batahura umurongozi nk'umuntu ikintu cyose avuze cyamarico niyo kitari cyo mutegezwa kucemera iyo hagize umuntu avuga ati iryo jambo umenga ntiritumbereye neza umenga siryo bakabona umenga uwo muntu n'ingorane uwo muntu ntiyubaha ntagira indero bigaca bivamwo induru kandi cari cimviro gisanzwe cari gitanzwe mu buryo bwo gufasha umurongozi avuka nk'abandi bantu bose umurongozi si umuntu akoroka ava mw'ijuru ni ukuvuga intege nke z'abantu n'umurongozi nawe nyene ziramufata n'umuntu mu bandi ntazogira umuntu yirata ngo arasumba abandi bantu hanyuma hari intege nk'abantu bose dusangiye niyo kutamenya ibintu vyose nta muntu azi ibintu vyose ivyo bica bituma twese dushobora kwihenda n'ikintu kibaho ku muntu wese yitwa umuntu rero duhereye ngaho novuga ko umurongozi atemera guhanurwa umurongozi yumva yuko ico avuze gitegereza kwemerwa ukonye n'igihe cose uwo muntu aba yihenze imana yonyene niyo ishoboye kumera gutyo ntihanugwe kandi ntikore ikosa ntiyihende kuko niyo yonyene izi vyose mugabo umuntu yitwa umuntu arakwiye kumviriza abandi ivyiyumviro vy'abandi akabiha agaciro iyo yumva biruta ivyiwe akabikorerako iyo yumva bidashemeye akayerekana ko bidashemeye mugabo ntace afata nabi abo bantu bariko baragerageza kumuhanura kuko kuba umurongozi ntibisigura kudahanurwa vyari gusigura kudahanurwa iyo aba umurongozi yaca abo umuntu adashobora kwihenda mugabo kubera guma ari umuntu kubera yihenda birumvikana yuko umurongozi mwiza arahanurwa kandi akemera impanuro mu rupfasoni muganga hano cishamo n'akandi kantu hariho n'abantu batazi guhanura bahanura batukana bahanura bafatana b'abarongozi babavuga nabi babanikira kwibarabara ugasanga noneho si impanuro n'ibitutsi iyo bigiye mu vy'ibitutsi ngaho urumva bigiye mu yindi nzira itari nziza ico gihe bica bishavuza umurongozi nawe ukuntu avyifatamo aca akora nyene nk'uwishavuye ugaca usanga rero birashoboye biragenza ubutariko umuntu aramutse atanga icimviro yo gitanga mu rufasoni hanyuma umurongozi nawe akacumviriza akacimvirako asanze arico akagikorerako ntavuge ngo boca bansuzugura oya uzogusuzugura nuwarazi kutihenda mugabo nawe urumva nikosa giwe niwe azi ibintu bitari vyo kandi umuntu ntushobora gufata ingingo wisunze ivyiyumviro vy'abantu batazi ukuri wewe gendera mu kuri kandi naho washaka naho wogira gutyo ega si bose bazokubaha ngo nuko udahanuwe burya nta muntu akundwa na bose igikenewe nuko umuntu akora ikintu gitumbereye gikwiriye so qui est juste ibisigaye akabirekera abantu bamukunda batamukunda ivyo ntibiba ari vyo afatira ko cane kuko yahava akoreshwa amakosa no gutinya kubonwa nabi n'abantu yego mbega mushobora kuduha akarero ko umurongozi yanse guhanurwa n'inkuru zidace zihaba n'umurongozi yemeye guhanurwa
nubwo yarakomeye mugato turatura n'inkuru zaciye zikurikira sinzi ko muduha burero bw'abantu babiri. Ego ivyo vyama vyabaye ku munsi jewe no ushobora gukoresha uburorero bwo muri Bibiliya aho dufise umuhungu wa Salomo yarazwe intwaro y'igihugu igihe ca Salomo hari amatagisi menshi cyane n'ibikorwa rusangi byinshi cyane birenze urugero byaruhisha abantu hanyuma Salomo apfuye abanyagihugu bace barunga ikintumwa ziza gusaba umuhungu wiwe yari ku ngoma bamubwira bati turagusavye utugabanirize amakori yaso yaraturemetse n'ibikorwa abantu bakora badahembwa twakoze byari byinshi cyane. Uyu muhungu aca babwira ngo nimugende muzogaruke umenga haciye iminsi 3 mbanze mpanuze acara hanuze hanyuma aca hanuza abantu babatama barabwira bati ivyo bintu bavuga nivyo abantu bararusha bagabaniriza mugabo ibyo ntiyavyemera abajije abakiri bato bambwira bati ahubwo duza gose bakaze bakarire gose kurusha papa wawe aca yumvira aba bahungu aba bakiri bato aca bikora gutyo inkurikizi yabaye igihugu caciye kimanyukamwe kubiri haciye haza abantu bavuga bati mbega uyu mwami atababaye amagara yacu atababaye ubuzima bwacu tumuguma inyuma kubera iki baca barava kuri uwo mwami bigira ikindi gihugu. Urumva kutumva impanuro y'abakurambere y'abantu bazi neza ivy'intwaro n'ingene abantu bameze iyo barusha vyatumye igihugu kimanyuka mu kubiri kivamwe ibihugu bibiri. Ariko novuga n'iyindi impanuro ubundi muntu yatanze igihe Yesu yaramaze kuja mu ijuru abakirisu batanguye kugwira buhoro buhoro abarongozi b'idini y'abayuda baragombye kuyihagarika ku nguvu barabara bati ivyo bintu vya Yesu muriko murigisha turabasavye mugarukiza aho nyene ntimusubire. Yesu si Mesiya, Yesu ntawe yacunguye, Yesu yapfuye urupfu rwiwe. Hanyuma bari mu nama rero y'abashinga ntaye bafata ingingo umwe muri bacara bahanura ati mbega aba bantu tugwana nabo tubaziziki nimba ibintu bavuga bivuye ku Mana naho twobigwanya ntabyo tuzoshobora tuzoba twiteranije n'Imana ariko niba bitavuye ku Mana naho twobireka bizokwica vyo nyene. Uwo muntu baca baramwumviriza yitwaga Mariyeri baca baramwumvira inkurikizi vyagize akarenganyo abigisho bagira bakoregwe bapfungwa bakubitwa bakorerwa mabi atandukanye ntikabaye kakiyo naho kumbure mu nyuma vyahavye bisubira kwaduka haraciyemwe iminsi batariko barabagirira nabi kubera hari impanuro yatanzwe abafata ingingo nabo barayumviriza barayikorerako. Urumva ko abafata ingingo kwiye kumva impanuro bahabwa nabo nyene gose kuko nabivuze umuntu wese ashobora kwihenda kandi iyo ukoreye ku cimviro kitarico ufata ingingo itariyo kandi bigira ingaruka mbi. Rero guhanuza birakenewe no guhanurwa ukumva impanuro birakenewe ku murongozi wari we wese tutaravye ngo ndi ku rugezo rwo hejuru cyane nta hantu na hamwe umuntu ashobora gushika ngo ntakenera impanuro. Ndibuka no muri Bibiliya ndiko ndasoma narabonye ko Salomo hamwe n'ubwenge bwose yari afise ngo yarafise abahanuzi byerekana ko umuntu wese aho yabageze abakeneye abahanuzi. Kandi wewe nkuko bivuze yari umunyabwenge karuhariwe kurusha abantu bose. Ivyo bisigura yuko bajya abantu bamuhanura ntibanganye ubwenge nawe ariko yaricara akabumviriza. Nimba Salomo yarumviriza abahanuzi vyo kuri twebwe turi bande kugira ngo ntitwumviriza abaduhanura. Yego murakoze cyane. Mbega mukozi w'Imana iyo umuntu ari mu kibanza canke uburongozi ufatiye ku kibanza n'ubutunzi hari ico mushaka kubivuga ko ivyo navyo. Yego ivyo ndafise ndabivuga ko kurya uburongozi butandukanye n'ikibanza niko bunatandukanye n'ivyo umuntu afise. Umurongozi ntagiga umurongozi n'ivyo afise mu buryo bw'ubutunzi ibintu bifadika. Umurongozi aba umurongozi kubera umutima wiwe kubera umwitwarariko wiwe kubera ingeso zimuranga hanyuma ibintu bifadika biza bimufasha gukora imigambi. Urashobora kuba ufise imbonakazoza nziza ariko udafise uburyo bwo kwishira mu ngiro naho ugerageza ugarukira hafi. Mugabo uronse uburyo ukaronka amafaranga ukaronka ibikoresho bica bituma ushobora gukora ibikorwa vyinshi kurusha ubutabifise. Aha rero ndiko nderekana ko ubutunzi amafaranga ibikoresho birakenewe mu burongozi ariko sivyo bigize umurongozi. Ikintu gikunda kugora abantu benshi kandi kisa n'ikigoranye cyane by'ukuri kiri muri za ngorane nabona mu vy'uburongozi nuko abantu bumva ko iyo umuntu
ashitse mu kibanza kanaka ategerezwa guca afite ibintu bimwe by'ibikwegana ibidahinda ibintu bihinda ibintu byinshi nkuko womenga atabigize yo basuzuguritse umenga nivyo bimuhesha icubahiro mu maso y'abantu abereke ko abaruta umenga hari akantu ko kurondera kwereka abantu ko wabaye igitangaza biciye mu kugira ikimodoka kinini kitamenyerewe kubaka ikizu kitari bwaboneka aho hantu kugira amafaranga menshi rimwe na rimwe n'ukucu vyibuhanye n'ukuntu nyene birenze urugero ibintu nyene umenga utandukana n'abandi bantu gose ico kintu rero si ciza mu vy'ukuri agaciro k'umurongozi gahagaze mu camarira abantu ntigahagaze mu vyo afise kuko uburongozi burya ntibwubakiye ku nyungu z'umurongozi aka kantu birakeneye ko nguma ndakagarukako uburongozi bwubakiye ku nyungu z'abantu arongoye kuko ni ikintu gihagurutse umurongozi ni umwitwarariko utumwe n'amagorwa babona mu bantu kandi abona ko bashobora kuyavamo nico gituma umurongozi rero yakoze neza bimwe vy'igitangaza ikizomukwereka umurabira ku ngaruka z'uburongozi bwiwe ku bantu arongoye ntuzurabe ibiro yongereje ku mubiri wiwe umurongozi avyibushe n'umurongozi afungura cyane si umurongozi akora neza cyane ntateza kuba akora neza cyane kandi uraza abafungura cyane ntibateza kuba bakora n'ibikorwa vyinshi gufungura birakenewe kugira amafaranga abiri n'ikimazi mugabo si vyiza ko umurongozi atumutwe agasya atambaye agatangwa no gukora amakosa kugira ngo atunge byihuse umurongozi akwiye gushira umutima kuri kiriya kintu gihanze abantu kukironderera umuti acitondeye kandi ashizemo ingufu ziwe zose ibisigaye vy'ubutunzi bikaza biherekeza ico gikorwa kandi biciye mu nzira nziza kuko iyo umuntu atanguye guta umutwe agomba kwerekana ko aruta abantu bose aca atangura kurondera n'amafaranga yihuse amafaranga yihuse nayo aba arimwe amanyanga mu buryo bumwe canke ubundi iyo utanguye kwinjira mu manyanga rero uri umurongozi ubugi butangure gucafuza izina ryawe ubutanguye gutoba ibintu kuko na bwa burongozi bwawe buca butangura guta intumbero abantu baca batangura kubona bati bwa bundi rero uyu muntu twita umurongozi wacu aba bayivyo kurusha ivy'iwacu kuko burya iyo ukoze amanyanga wowe ukaronka ikintu hariho umuntu agitakaza biratandukanye na bijya vy'umuntu akoze ibikorwa vy'ubudandaji iyo ukoze igikorwa c'ubudandaji ukadandaza ikintu c'agaciro bakaguha amafaranga wowe urunguka nuwo muntu agitwaye arunguka kuko abaronse ico akeneye nawe ukaburonse amafaranga angana n'agaciro kaje mugabo umuntu akoresha amanyanga ikintu cose aronse abacatse uwundi muntu kanaka uronse ikintu uwundi muntu aragitakaza iyo rero utanguye kwifata gutyo ugatangura guhombesha abantu urongoye abantu jejwe bagatangura gutakaza uburenganzira bwawe kubera inyungu zawe uba wamaze gucurika uburongozi ntubukibabayebo ubusigaye babona nk'ibikoresho vy'inyungu zawe ico naco s'uburongozi sinzi ningene bacita urumva uwo muntu aba yazimiye vy'ukuri rero ubutunzi amafaranga ibikoresho nivyo birakenewe ariko nibirondegwe mu nzira zemewe n'amategeko mu nzira zitarimwe amanyanga aho niho umurongozi abakoze neza mu kurangiza kino kiganiro c'uno munsi mbega bivanye n'ivyo twavuganye muri kino kiganiro uravye igihugu cacu c'Uburundi nihe mpanuro ushobora gutanga kujyana n'uburongozi impanuro notanga nuko abantu benshi bafise igicapo kitari cyo c'uburongozi kivangatiranye ibintu bitari vyiza kivangatiranye mu kwikunda hari ababona nk'akaryo ko kwihora abandi abantu bangiriye nabi nanje ndabakomeshe iyo mbaye umurongozi abantu bategeza kumva ko namubaye bategerezwa kuremerwa bakumva ko hari umuntu abaruta ndashaka ndabasabe ico gicapo turabe nyene twogifuta mu mitwe yacu duhindukize tubona uburongozi nk'akaryo umuntu abaronse kugira gire icamari y'abantu nabajya bakugiriye nabi ubakorera ivyiza umurongozi mwiza aha abantu ivyo bamwimye vyiza yarakeneye akabarinda ibi bamukoreye ukoze gutyo n'Imana yo mwijurira bikaneze bikarego kabisa ndaronse umuntu anteturuye mu maso y'abajya abantu rero niyo mpanuro notanga uburongozi igikoresho cyo kugira icumari y'abantu mu kugira icumari y'abantu inyungu zawe uzozironkeramwo ntiturondere kurondera inyungu zacu mu buryo butuma dutesha abantu inyungu zabo aho tuba tuvyononye tuba dutandukanye n'umuco w'uburongozi bwiza murakoze cyane ikintu cyari kiryoshe muga umwanya uri kuri turega mbega ikindi gihe matwemeye ko tuzobandanya twagura kujyana n'uburongozi ego tuzobandanya kuko ivyo kuvuga ni vyinshi munkundiye jewe sinovyanka hari vyinshi cyane vyo kuvuga
rero akaryo kabonetse mu kankomishwashwa mu kanja kara nzosimba dusubire tubandanye tuganire kumbure duhereye ngaha tugejeje uyu munsi. Ego ndashimiye cyane nabo bose bariko araba televiziyo nkitaje ndizera ko ari byinshi mwakire mu bijanye n'uburongozi hano Imana ikiyatwigisha Imana ikiravugana natwe biciye umukozi wayo. Rero tuzobandana n'ikindi gice gira kabiri kujanye n'uburongozi naho butaha murakoze cyane. God gave me a song I will sing for the rest of my life.